Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты байгом ӕрыгон нывгӕнӕг Таучелаты Тамерланы нывты равдыст. Институты йӕ уый тыххӕй скодта, цӕмӕй йын йӕ куыстытӕм ӕргом фылдӕр фӕсивӕд аздахой. Йӕ куыстытӕ та алыхуызон жанрты конд сты. Таучелаты Тамерлан фондз азӕй фылдӕр ныв кӕны. Уыцы рӕстӕгмӕ скодта 80 нывы. Сӕ фылдӕр сты нӕ республикӕйы музейты. Ацы равдыстмӕ та йӕхи дыууӕ мӕйы цӕттӕ кодта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалынмӕ йӕхӕдӕг разыйӕ нӕ баззайа, уӕдмӕ йӕ куыст никӕмӕн равдисдзӕн. Таучелаты Тамерланы равдыст фенӕн уыдзӕн сентябры кӕронмӕ. Уӕдмӕ та уал нывгӕнӕг кӕны ног нывтӕ. ГМИ цӕуы Тамерлан Таучеловы нывгӕнӕгы куыстытӕ ӕвдисынц ӕмӕ ӕмӕ йӕм бостӕн ӕмӕ йӕ куыстӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Уже цыппӕрӕм хатт цӕуы йӕ выставкӕ ӕмӕ алы хаттӕй дзӕбӕхдӕр-дзӕбӕхдӕр кӕнынц йӕ куыстытӕ. Иу цалдӕр куысты мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Мӕхицӕн дзы хӕдзармӕ истытӕ райстаин. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, цымӕ ноджыдӕр уыдзӕн выставкӕтӕ ӕмӕ кӕй фӕнды, Кӕд сӕм ныфс и, уӕд уадз ӕрбацӕуой ӕмӕ бакӕсой.